Dir Dammen an Dir Hären, en enormen Effort läit hannert eis alleguerten. Mir hunn eng Rentrée preparéiert, wéi mer nach ni eng haten. Schoul a Maison Relais goufe ganz nei organiséiert, an dat net, well et eis besonnesch géif gefalen, mee well mer musse léieren, mam Virus ze liewen. A léiere mam Virus ze liewen, dat heescht fir d'Kanner eben och Schoul a Betreiung ze assuréieren, dat trotz dem Covid 19. E séchert Ëmfeld ze schafen, en Ëmfeld, wou sech de Virus net ze schnell ka verbreeden, an awer gläichzäiteg och e pedagogescht wäertvollt Ëmfeld ze schafen, wou mer mat de Kanner an de Schoulen an an de Maisons Relaisen eng wäertvoll Aarbecht kënne leeschten. Mir kënnen zesummen houfreg sinn op alles dat, wat mer geleescht hunn. All Schüler huet zu Lëtzebuerg d'Chance, säi Schouljoer kënne propper ofzeschléissen an et net einfach nëmmen ofzebriechen. An dat gëllt vum Cycle I an der Grondschoul bis erop an de Lycée op Première an och an der Beruffsausbildung. An d'Schouljoer propper ofzeschléissen, dat heescht jo fir d'alleréischt mol eng Chance ze hunn, am September nees méi normal kënnen unzefänken. An ech si mer absolut bewosst, datt dat vun Iech alleguerten en enormen Effort ofverlaangt huet, an et war e kollektiven Effort déi leschten Deeg, tëschent eise Schoulen, de Maisons Relaisen, de Gemengen an hiren Déngschter, de Comitéen, de Presidenten, den Direktiounen an eise Servicer hei am Haus. Hei huet keen just seng Pflicht gemaach, mee mer sinn alleguerten e Stéck wäit iwwert eis erausgewuess. An am Numm vun alle Schülerinnen a Schüler, hiren Elteren a ganz besonnesch awer och a mengem perséinlechen Numm wëll ech Iech dofir e ganz, ganz grousse Merci soen. Dëst ass ee wichtegen an, ech géif soe gläichzäiteg dee schwieregste Schratt a Richtung vun enger Normaliséierung vun eise Schoulen an eise Betreiungsstrukturen, mee mir hunn eis eng gutt Basis ginn, fir eng wäertvoll Aarbecht an den nächste Wochen ze leeschten a schrëttweis weider a Richtung vun Normalitéit an eise Schoulen an eise Betreiungsstrukturen ze schaffen.